enkonzweni kaThixo. Amen. Zwelitsha nabagosa angenayo mandibulise ngalentsasa ngelihle igama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Lothukile ke nokwamfundisi ndiqonda netyala apha ukuma ndiqale kwelityala lamadodana nelakho lobaba indoda ikhulile ngoku le message namhlanje ye-uniform bona uba tata umazinyo tata udwane banxiba i-uniform ngathi sabatata udwane intoni idithi namhlanje wathi tata akakulufesandile kanti bhele khangilibona cela uxolo akokudelela sibalo wami ngokuyalelwa ngufundisi ngoku ke ndiyabhekabheka nonyukayo ndifuna ubuza andifuna ukela into endingayiqondiyo hayi uphi nalo ashithi hayi ndimbonile ndima apha ngoyalelwa ke mandamkele kuqala u-Deacon wase-East King Williamstown East Empuma Qoko ongumfundisi Matini. Emfundisi egameni lelibandla lonke mandithabathe inxaxheba le yoba ndikwamkele. Ayilulanga le nto ukwamkela umntu kwindawo yakhe kodwa ndiyakwamkela for protocol sake and for the smooth running of the things. Imina nkulu le eyenzile inkosi masigcobe sivuye ngayo kuba namhlanje uzabe kugqityelwa ulonyulo ngokungeniswa kwamalungu ebhunga namagosa amashaqaqa. Yonke into ayintando kaThixo mashaqaqa ngomama kaka basuka komama kaka siyabulela uThixo ngaloo nto
ayikho uThixo ayenzayo eyimpazamo. Ngaloo mazwana ndithi bonke abantu abakhoyo emhlabeni ebandleni kaloku isipitshi sosilungisile mnganam mkhulu. Mandinomkele nive kamnandi sikhonze sidumise uThixo bakakade usiye wasikhangela wavuka nathi. Ndiyabulela. Alisiculele inkosi. Sikhobele kwini wano silizonwethu masize phambi kwayo sinongolelo siyithulele ngomemelelo nangendumiso ngokuba inkosi inguThixo omkhulu ingukumkani omkhulu kubo bonke oThixo sisesandleni sakhe zonke iinzulu zehlabathi neenqobo zentaba zikwazezakhe ulwandle lwakhe walwenza nezandla zakhe zawuphuma umhlaba owomileyo izani sinqule
nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo, uya kumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofiti. Masivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu, senze njalo siguqule. Thixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso bakabe nenceba kuni, anixolela izono zenu anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Iphepha 280. Masithandaze bawo unaphakade, wamnikela ukuphela konyana wakho uYesu Kristu ukuze ngaye sizuze ubomi baphakade. Tyhila kuthi ubukhulu besipho sakho, usikhuthazele ukuba sizinikele kuwe ngenkonzo yombulelo ngenxa yakhe, ohleliyo elawula nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngonaphakade. Masithandaze Thixo ngamandla onke ongunaphakade, ngomoya wakho umzimba wonke wabantu bakho abakholiweyo uyalawulwa ungcwaliswe. Yamkela imithandazo yethu esiyinikela kuwe ngenxa yamalungu onke ekerike yakho engcwele, ngakumbi abo baza kungeniswa namhlanje njengamalungu ephunga etyalike, ukuze elubizweni naselulungiselelweni labo banobe kukukhonza ngokwenyaniso ngeNkosi nomsindisi wethu Yesu Kristu. Isifundo kwincwadi kaPawulos umpostile ethetha nebandla laseFilipi, chapter 3, siqala kuverse 4b siphele kuverse 18. KwabaseFilipi chapter 3 verse 4b to verse 14. Ukuba kukho bani ubanokukholisa ngenyama, endingaba ngakumbi mna. Ndandikayo ngomhla wesi-8, ndingowenzala kaSirayeli, ndingowesizwe sikaBenjamini, umHebhere wamaHebhere. Ngokomthetho ndingumFarisi, ngokwenzendelelo ndilitshutshisa ibandla. Ngokokulungisa obo basemthethweni ndingengenakusoleka. Ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum, zona ezo ndazibalela ekuthini ziyinqwaleko ngenxa kaKristu. Ewe, okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinqwaleko ngenxa yokukongama okumazi uKristu uYesu inkosi yam, endithe ngenxa yakhe donakalelwa zezi zinto zonke. Ndizibalele ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndimzuze uKristu.
ndifunyanwe ndikuye ndingenabo obafundisa obo basemthethweni nginobo bungokukholwa kuKristu ubulungisa ke obuphuma kuThixo ngalo ukholo ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe nokuba ndibe nokudlelana naye ngeentlungu zakhe ndifaniswe nokokufa kwakhe ukuba ndingade ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo kungekuko ukuthi sendamkele nokuthi sendigqibelele ke ndiphuthuma ukuba ndingakuganga na nokuganganya oko ndathi nam ndagangelwa khona nguye uKristu uYesu. Bazalwane, mna andizibaleli ekuthini ndigangile endenza ntonye ndithi ndizilibala izinto ezisemva ndisolulela kweziphambili ndiphuthume ngokuqunele umvuzo wobizo lwabaphezulu lukaThixo uKristu Yesu. Liveni ilizwi lenkosi. Inkosi mayibe nani. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kuMatheyu ongcwele isahluko sama21 ukuqalela kwisahlukwana sama33. Nangu omnye umzekeliso kwakukho umninimzi owatyala isidiliya wasibiyela wemba wakha imboniselo wasiqeshisa kubalimi wahambela kwelinye ilizwe lakufika ixesha lokuvuthwa kweziqhamo wathumela izicaka zakhe kwabo balimi ukuze amkele esakhe isabelo eziqhameni zesidiliya eso. Basuka bona abalimi basibetha esinye isicaka esinye basibulala esinye basigibisela ngamatye. Wabuya ke wathuma ezinye izicaka zizininzi kunezokuqala bazabenza kwaloo nto nakuzo. Emva koko wathumela unyana wakhe kubo esithi noko bomhlonela yena unyana wam. Kodwa abalimi bakumbona unyana bathethana bodwa besithi indlalifa le izani siyibulale ilifa lethu libele lethu. Bambamba bamphosa ngaphandle kwesidiliya bambulala. Akufika ke umnini sidiliya
uyakubathini na abo balimi bazabathi kuye uyakubatshabalalisa kakubi abo bantu bakhohlakeleyo isithiliya asiqeshise kwabanye abalimi abaya kumnika isabelo sakhe seziqhamo ngexesha lokuvuthwa kwazo. uYesu wathi kubo, aniyifunda nangana ezibhalweni le ndawo ithitye abalidelayo abakhi lilo elabalelona libalulekileyo lesiseko. Oku kwenzeka kuvela enkosini kungumangaliso emehlweni ethu. Ke ngoko ndithi kuni ukulawulwa nguThixo kuya kuniphosa kufunyanwe luhlanga oluzivelisayo iziqhamo zolawulo lukaThixo. Bonke abathe bawa phezu kweli litye botyumka ke bona elithe labawela boxoleka bakuyiva imizekeliso kaYesu ababingeleli abazintloko nabaFarisi baqonda okokuba uthetha ngabo baza bafuna ukumbamba kodwa babesoyika isihlwele esasisithi uYesu ungumshumayeli. Live ivangeli kaKristu le. Ndikuthethe egameni likaThixo Uyise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen. Thatha befundisi bonke ndibulisa kwisibingelelo sonke egameni leNkosi uYesu. Amen. Ndibulisa iimanyano zonke zelibandla likaJohn noTshati ongcwele. Amen. Ndibulisa ii-generals zethu. Amen. I-Junior Church, amagosa masisengala amagosa kuba abaka-inductwa ababatsha. Amagosa eparish kaJohn noTshati ongcwele aphumayo kunye namagosa amatsha angenayo egameni leNkosi uYesu. Amen. Bulisa ikwayana kusasa njena. Amen. Endenza ndikhumbule ukuba okunene ndandivumile ukuba ndawukhonza yena. Iimeko zivuma, iimeko zingavumi. Amen. Asiwusebenzisi kumboko namhlanje ngenxa yoba ziyalayiti kodwa ii-plugs azisebenzi zonke. Ndiqonda kuba inoba iZwelitsha inengxaki yombane oko babekukhe kwanetha. Amen. Ngoku ke ningabonisi izithethela noba amazwi engekho. Sifumane ezi zifundo namhlanje. Ndifuna ukuqala ndithi eli culo sigqiba kulicula ligqibile ukuthetha nani nonke nizawungeniswa namhlanje. Uba ubambe eli culo sigqiba kulicula akukho nto eza kuphazamisa endlini yakho yokhokelo ngoba
uzawuthi xa zifika iinkqwithelo zoyikhokela umane usithi Yesu bendivumile ukukhonza wena. Umane usithi iintshaba zam zihleli phakathi nangaphandle. Nkosi Yesu sondela undigcine kuzo. Umane usithi xa ingathi ufuna ukubuya umva ndithe Nkosi mandihambe indlela eniyathelwe nguwe ukulungelelisa konke ngoba kusemandleni kaThixo. So ukwenje njalo ndigqibile ukuthetha namagosa azawungeniswa, ndigqibile ukuthetha nawo onke amalungu ebhunga etyalike azawuqalela uhambo olutsha namhlanje lokuba sijonge kubo silibandla sisithi izinto ziyenzeka okanye azenzeki, nithini ngoba nikhokele nje. Ndiyayazi ke ukuba kuba khona izifundo ezisetyenziswayo xa kuzawungeniswa amabhunga etyalike, amalungu ebhunga etyalike kunye namagosa. Kodwa ndathi xa ndijonga izifundo zanamhlanje ndathi Nkosi azibhekelanga kule meseji orhalela uba sabelane ngayo namhlanje. Ithi ivangeli ngokuvakaliswa kuMateyu ongcwele ilitye abalicekisayo abakhi lelona labayintloko yemsini oku kwaye kungummangaliso emehlweni enu. Agqibelise ngombuzo uYesu athi ingabe iyanisithekela nale nto okanye niyaqala ukuyiva. Kule vangeli ke ngokuvakaliswa kuMateyu sifumana umninimzi owatyala isidiliya wasibiyela futhi wenza sure ukuba sisetyhodi ngeyona ndlela yokuba isele lisuka ngaphandle lingakwazi ukungena ngaphakathi. Wasebenza wade wawugqiba umsebenzi wakhe ngoba wayenombono wokuba yonke le nto ayenzayo ekupheleni kosuku ikhona into eza kumngenisela yona. Uthi ke ngokwemveni koba egqibile ukusebenza aqeshise ngaso esi sidiliya kubalimi ukuze sikwazi ukuthi generate income apha endlini nalapha ebomini bakhe. Xa kusondela ke ixesha lesivuno ngoba ekusebenzeni ukhona umvuzo. Xa kusondele ke ngoku ixesha lesivuno okanye ixesha leziqhamo uthumela abasebenzi bakhe ukuba bayokoleka ngentetho evakalayo. Xa befika beyokoleka kubalimi, abalimi ngenxa yentoba bathe beqeshisiwe benjalo kwavuka ukukhukhumala, kwavuka ububona, kwavuka igreediness kubo bhatala umnini isidiliya. Basuka babulala omnye waba bantu bathunyiweyo, omnye bamquluba ngamatye, omnye ithi iBhayibhile xa ithetha bamonzakalisa ngokulusizi. Ithi ke waphinda wabona uba aba ababuyi mhlawumbi wathumela abanye abantu abaninzi kunaba ebebathumele ekuqaleni. Athi xa befika nabo benzakaliswa ngaba balimi ngoba eyona nto isemqondweni wabo bangohlohle sakhe into bayibonela ukuba ilungele bona. Uthi ke ngoku ekugqibeleni umninimzi abona intoba makathumele unyana wakhe adathi xa ezikhamfatha athi okunene okanye mhlawumbi yena bakumoyika bamhlonele ngobe ngunyana wam, kanti akalazange elidlalayo. Uthe eseza phaya bambona abalimi bamembela iyelenqe bafana nendoda ngenye imini xa kusiza uYosefu kubakhulu bakhe besithi nanku yalamphuphi masimbulale. Ngoku kufika unyana walo mlimi eseza bamakhela iyelenqe msinyane badibane ngayo ukuba masimbulale ke lo kuba uyindlalifa. Zonke ezi zinto esizisebenzayo apha kahle kahle sisebenzela yena, bamdeprive ilungelo elilelakhe. Nyhani wathi akufika ngoba noba apha ekusebenzeni kwaba balimi bebengavani, kodwa ngoba kukhona into ebavanisayo ekukubulala umntu bahlangana bakhe icebo loku
engenzanga nto. Uyafika ke ngoku umnini Sidiliya xa ebona uba nonyana kabuyi. Futhi kuvela umbuzo ke ngoku athi uyawuthini ke ngoku umnini Sidiliya kwabo bantu. Bathi xa bephendula uyakubatshabalalisa ngoba bangendawo abo, athathe isidiliya sakhe aqeshise ngaso kwabanye abalimi. Athi uYesu ngoba uyabona uba uphendulwa ngabantu who do not have the understanding zezinto zamazulu. Athi aniqondangana kwaye anilesangana ukuba ilitye abalixekisayo abakhe lelona laba yintloko yembombo, futhi yonke lento ayiveli bantwini kodwa ivela enkosini. Ndithi ke xa ndiyijonga lento ngokufutshane ukuba alright ke Nkosi, yintoni into sifundisa yona? Uthi athi uYesu xa eyithetha ngale ntetho ivakalayo, noba izinto beniqhela ukuzazi kodwa kule game nihambe rongo, kuba ubukumkani bukaThixo buyakususwa kuni. Bunikwe uhlanga oluza kuvelisa iziqhamo. Malunga ebhungetyane azawungeniswa namhlanje, magosa azawungeniswa namhlanje. Zisetshe ungekezi kule ndawo ukuba ingabi motive yakho yeyokuba uvelise iziqhamo na okanye ilitye likugqimfe likubulalela. Ngoba uthi kwakwesi sibhalo owe phezu kwelitye uyakutyumka, ethe lamuwela liyakumxola. Bayiqonda nje abantu abakhulu basecaweni uba kuthethwa ngabo apha. Ithi abaFarisi nababhali bayiqonda uba lo mzekelo kaYesu kahle kahle ubhekise kuthi. Kuthiwa abantu besizawuthi xa besiyisebenzisa ngentetho katata uNqothi athi abantu abakhulu basecaweni, njengoba edla ngokuthi nje abantu abakhulu basevestry. AbuYesu abantu athetha ngabo ayingobantu abangena bafike bahlale kwipews baphinde baqokelele iBhayibhile zabo namaculo baphume ngomnyango, kodwa kuthethwa ngabantu abanika uxanduva lokuba benze okulungileyo, bavelise isiqhamo endlwini kaThixo. Suke xa bengenzi njalo iBhayibhile ichaze kakuhle into yoba liza kuwela ilitye lithi ogqiba likuxola. Ndathi xa ndiyijonga ke le nto ndathi ndinezinto ezintlanu qha erhalela uba sibonisane ngazo ukuze siphume singaxolwanga lilitye. Ithe yokuqala, azalwa ngokutsha. Yeyona nto inokuhambisa kakuhle apha endleleni. Ndithini xa ndisithi zalwa ngokutsha? Yonke ke le nto iqala apha kum. Ndithi zalwa ngokutsha ngoba ukuzalwa ngokutsha ayiyonto yokuhamba icawa nokusebenza ecaweni. Ayingopresent wam rhoqo ecaweni, noba sekusithiwa liyana, noba sekusithiwa ndiphilanga, ndiyimpuku yasecaweni. Ukuzalwa ngokutsha kuthethi loo nto. Kodwa sisigqibo sakho ukulandela uYesu, ozithabathela sona nokuba uzixele kuye iziphoso zakho. Azixelwa abantwini iziphoso, zixelwe enkosini uYesu, ngoba yiyo yodwa enezibele zokuba zisihlambe zisixolele ukungalungisi kwethu. Ukholelwe kukufa nokuvuka kwakhe, okusigqiba kutsho apha uba siyakholwa kuThixo omnye, uYise ongamandla onke. Uthi sikholelwa kukufa nokuvuka kwakhe nakubomi bephakade elizayo. Sikholelwe ukuba uThixo unako ukwenza intando yakhe ngathi, ngoba sivumile nje ukusetyenziswa nguye ngokunako ukwenza intando yakhe ngathi. Ukuba awuzange umamkele uYesu, qiniseka ukuba uzithathele isigqibo sokwenza njalo namhlanje, ngakumbi kwaba bazawungeniswa, ngoba le ndlela ihambeki ingenayo uYesu. Okwesibini,
Be watchful. Qonda kwaye ujonge kwaye uzigqale indlela zakho. Nami ngoba ndibapha nje ndenza njalo. Ukuba ndizi-introspect. Ukuba njengoba inkosi isibizile njena kwiintlobo ngeentlobo zonke zolungiselelo etyalikeni yakhe, we must be watchful. I-behavior yakho uyijonge uba ilungele ukuba ube kwesekukhokeleni na. Ii-motives zakho uzijonge into yobana ngabana ziza kulisa phini ibandla likaThixo, and also your actions uzijonge into yoba zingabe zifuza uYesu na. Okwesithathu, resist the devil always. Usathana yena uzawusoloko ekhona futhi engumchasi Kristu. Ngoku ithi selunikiwe oluxanduva zizawuba khona izinto zibe njalo, kodwa wena you should resist the devil always. Usathana umsebenzi wakhe kukuhlasela ibandla qha yikwenye into. Usathana umsebenzi wakhe kukuhlasela abo. Ngoku ifuna into yoba sithi tread carefully sele sikhokele ukuba simbone usathana eseza kude ukuba ayiyo kaThixo ke lena yekamtyholi ukuze siyibaleke. Usathana uzowuhlasela ibandla, ezowuhlasela amaKristu, ezowuvukelana nawo. Ngoku ithi ke ngoku lento we should resist the devil, sibaleke kuye kangangoko sinako. Ithi kwakhona eyona njongo kaSathana kukuzokuhlasela inhliziyo ezicocekileyo. Athi uKristu ekugqibele ekunika uxanduva futhi inhliziyo yakho icocekile, singayazi ukuba kusekwathini ngoku kumfundisa uMatini kwasuka kwangena inhliziyo yelitye. Namhlanje sengasengathi susa inhliziyo yelitye Nkosi ukuze ufake inhliziyo yakho ecocekileyo ndikwazi ukuliseva kakuhle ibandla lakho. Nali icebo xa ekufuna ukukutyhefa uSathane, ngoba umtyholi yona nto ayenzayo ugalela ipoyizini yakhe kumKristu ngamnye ambonayo into yoba ustrongo kwaye unikezwe uxanduva. Uzawuthi ke xa efika etyhefa ekubonisa ukuba ungenza ngcono kunabantu ebebekhona before, ekubonisa into yoba wena kahle kahle ungalithathela ibandla with your bad motives ulise kuloo ndawo. Namhlanje siza necebo lokuba xa ekuSathane kutyhefa ngezo zinto zinjalo, xa uSathane kufikela ngezo zinto zinjalo, mrebuke kwangoko ngegama likaYesu waseNazaretha. Athi omnye umbhali ndihlambe ngeyisope ndandiyakuhlambuluka. Lilo lodwa elikwaziyo ukususa inhliziyo engcolileyo ukuze lifake inhliziyo eyiyo. Okwesine, using the weapon of the blood of Jesus. Kukhona into esingayiqondiyo ukuba xa kusetyenzwe emakhaya kuxhelwa ibhokhwe neegusha neenkomo sube sikholelwa into yoba igazi lale nto ixhelwayo liza kwenza umehluko kweli khaya. Thina singamaKristu asiyisebenzisa iwiponi eligazi likaYesu ethi xa kukhona ukungcola okukhoyo uthi egameni likaYesu, egazini likaYesu makuhlambeke konke. Namhlanje sizowuthi kuwe unayo iwiponi eligazi likaYesu, onako ukulisebenzisa rhoqo igazi likaYesu, ngoba lilo elisihlambayo, lilo elisicoca umoya, lilo elisicoca umzimba, lilo elisicoca ingqondo nomphefumlo ukuze sigcinakale sicocekile. Umoya ongcolileyo nokhohlakeleyo ungabi nako ukusifumana, ngoba ilitye lembombo elacetyiswayo ngabakhi yayililo i-cornerstone. Kuyafuneka ke ungumKristu umane uzuxuza egazini likaYesu. Okokugqibela, iba nenhliziyo ebulelayo. Athatha omnye umbhali Vuyani enkosini
athi ndiyaphinda ndithi vuyani nokuba isimo okanye imicelimngeni ojamelene nayo ingakanani. Umntu owenzelwa into angabuleli. Ithi malunga nokucela kwenu nonke buyani nizokubulela. Bulela ukuze udaniswe ngendawo ukwenzela into yoba angakubambi ongendawo through i-depression. Ngoba xa ungaziboni izinto zenzelweyo nguThixo zikhona ezinto uSathane aza kubonisa zona. Ndiyazithanda ke ukuba sihlale simi ekubeni sazi ukuba singangalungisi xa sithanda, kodwa with Christ on our side yena usimisela ukuba masilungise imihla yonke ukuze singawelwa sityumzwe lilitye. Athi umbhali kodwa xa sisenza kakuhle uthembekile lo uthembisayo ukuba Philippians chapter 3 verse 20 kuba thiniko wethu lisemazulwini apho kananjalo silinde khona kwa umsindisi inkosi yethu uYesu Kristu. Athi ku verse 21 uyakuwenza kumila kumbi umzimba wokuthobeka kwethu. Ngoba eyona nto yesayifunayo ukuthi yintobeko wona ufane nawo umzimba woziko lwakhe. Ngoko ke maKristu hambani ngoba icebo lona lilapha ku-Exodus 20. Exodus 20 imithetho elishumi ekungamhlambi maxa wambi asizifundele emakhaya sidilishana nawo xa iyilent. Sengake ngoku wena mntu ubekiweyo wanikwa uxanduva lokukhokela uthe kukhokeleni kwakho umane uyowujonga phaa ku-Exodus 20 uve ukuba inkosi uYesu ifuna ukuthini ngathi esikhoyo apha kule ndlu kaJohn noTshati ongcwele. Ndiyawathanda ke amazwi ekugqibeleni alapha kwesi sifundo sesibini saseFilipi isahluko esisesesithathu. Athi umbhali xa ethetha ngaso kuthi ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinqwaleko ngenxa yokongama kokumazi Kristu inkosi yam. Eyona mfihlelo yobomi yokuphila bazalwane kukuba izinto ezingeyonzuzo ebomini uzibalele ekuthini ziyinqwaleko. Udathi xa eyiphinda uPawulosi uthi ezi zinto ndizibalele ekuthini ziyinkunkuma ziyimfitshimfitshi into engekhoyo zonke kukuba inkosi ndiyayazi ukuba ngenxa yokongama kokumkani uKristu inkosi yam endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ke ngoku ezi zinto uthi uPawulosi ndizibalele kuthinini zizinto ezingekhoyo. Ngoba eyona nto ibalulekileyo nguKristu waseNazarethe ngoku nangonaphakade. Amen. Oh
lungu le-parish council labakhe. I-Mothers Union ingabi nammeli kwi-parish council. Siya-understand unomqulu akaphilanga. Akukho ne-alternate apha bazalwane. Ngoba i-significance yale nto esiyenzayo sizuyiphinda ngenye imini. Iza kwenzeka automatically kodwa ayivisi kamandi ke ngoku xa kukhona xa singathethi bazalwane. Ayivisi kamandi ke ngoku as u-rector not as an archdeacon. Xa kukhona i-organization engazukungeniswa apha usekela nomqulu akakwazi ukuba lilungu lebhunga letyala ke ndiyasazisiza as the rector. So ndiyarhalela ke boomama ukuba phambi koba siwuqhube lo msebenzi zimelwe zonke ii-organizations kulo msebenzi esiwenzayo. Ukuba ukhona usecretary wamanina eparish ngoba ndibona yena kwi-executive okhoyo mama ube uzowumela ube lilungu lebhunga letyala ke lizawungeniswa ekuzawuthi xa unomqulu esesimeni soku-attend ii-meetings zenkonzo kwenzeke njalo bazalwane. Ngoba ezi zinto asizenzeli ukugqithisa usana kunini. Sizenza ngoba kumele kwenzeke ngendlela eyiyo. Ngicela simvulele indawo angene umama we-Mothers Union. Archdeacon ndizisa kuwe amalungu equmrhu leparish kunye namagosa ale parish anyuliweyo ngokusemthethweni bonke bangabamkeli abemi kakuhle. I hope kunjalo kwabazalwane. Amen. Khawuphinde ubangenise tata ukwenzela into yoba sizoyiva kakuhle uba ithini le ncwadi. Archdeacon ndizisa kuwe amalungu equmrhu ale parish kunye namagosa eparish anyuliweyo ngokusemthethweni bonke bangabamkeli abemi kakuhle. Ndiyanibongoza ukuba nibaxhase aba bantu kumsebenzi wabo kuThixo ize nibathandazele futhi. Ngoku ke masimcele uThixo ukuba abomeleze abakhokele emisebenzini yabo. Nkosi zalathise ezi zicaka zakho ngomoya wakho oyingcwele. Ziphe izipho zokucebisa nobukhokheli ekwakheni le parish ibe yeyabantu abangamaKrestu anyanisekileyo. Amen. Yenza ukuba wonke umsebenzi wabo uqale ufezekiswe ngegama likaKrestu ube bubungqina bozuko lwakho. Amen.
Ngoku ke sizawungenisa amalungu ebhunga etyalike la emi ngaphambili. Bazalwane bam nodade kuKristu, lilungelo lenu njengamalungu equmrhu leparish ukuba nimzukise uThixo ngolungiselelo enabelana ngalo nompriste wenu weparish. Niya kumkhonza uThixo ngokunyamekela abantu bakhe. Yiyo loo nto iicanon zekerike yethu zinika umsebenzi wokuba nizihlole iimfuneko zabantu, nithathe inyathelo elifanelekileyo ngokubhekisele kunqulo ekuhambiseni ilizwi kwimfundo, ukunyamekela uluntu ngokubanzi nokubolusa. Eminye imisebenzi ke eninayo yeyokugcina impahla kunye neemali zeparish. Kukuni ukubonakalisa unyameko lweparish ngokubhekiselele kwintlalontle nendawo yokuhlala abefundisi benu neentsapho zabo, nokuba nibalungiselele kwiimfuno zabo. Njengamalungu ebhunga okanye equmrhu leparish, nifanelwe kukuba nenze yonke imicimbi ebhekiswe kuni ngubhishophu, yisinodi yedayosisi namanye amaqumrhu agunyazisiweyo nobudlelane namanye amaKrestu ekuphakamiseni ubungqina nobunye bobuKrestu. Ndiyanibuza ke ngoku, cela abazalwane abefundisi abanezincwadi ezibomvu sibone ke abazalwane bakwazi ukufundisa abakufutshane. Bekufanele uba kukho iikopi zibazalwane qha ke kuba kungekho splats eofisini. Ndiyanibuza ke, nina nizawuphendula phaa kunamba 8. Niyayamkela nangoko le misebenzi ngenxa yothando lukaThixo nabantu bakhe abangenazo bazalwana. Uthethela phezulu nina nivakalisela konke unamba 8. Phendulani phaa kunamba 8. Ndiyavakalisa ukuba ngentobeko kabhishophu wam nangokubhekisele kwi-constitution nee-canon zekerike oPaul uMzantsi Afrika, ndiyakuwenza umsebenzi wequmrhu leparish ngokufanelekileyo nangokunyanisekileyo kule parish yaseSt John naseSt Charles, kubona buchule bam nangolwazi nangokuqhubela phambili umsebenzi kaThixo kule ndawo. Bafuna nenzelwe ikopi bazalwane ndibe nayo umntu nomntu, ngoba time and again uzawufuneka umane usithi visit uba yintoni le wawuyivule, ingangavakali ngoku. Mna acting archdeacon waseKing Williamstown East, ndiyaningenisa kwiindawo zobulungu bequmrhu leparish yaseSt John and St Charles ukususela kwintlanganiso yonyaka yevestry ebikho kulo nyaka, kwaye ndivuyisana nani egameni lenkosi ekwenzeni umsebenzi wenu ngamandla enu onke. Ngoko ke zingisani ukuthandaza nikunye nokufunda ilizwi likaThixo ukuze niyazi ingqondo yakhe. Amen. Amen. Cela ke befundisi bami niyathathe isichumiso onyathathe phansi. Tatutime ndiyakungenisa kule parish kaJohn noTshato Ngcwele njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike njengommeli wase-1, 2 and 6. Ndikuthambisa la mafutha angcwalisiweyo
egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uPityana, ndiyakungenisa ndaye ndikwamkela njengelungu lequmrhu leparish kaJohn noChadi ongcwele. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo kumeleni isele yasebhisho egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uMfenyana, ndiyakungenisa ndaye ndikwamkela njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni iGuild of St. Bernard Mizeki. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mamoduda, ndiyakungenisa ndikwamkela njengequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni the Guild of St. Agnes. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Sisintuza, ndiyakungenisa ndikwamkela njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni izone 4. Ndaye ndikuthambisa la mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uMalgasi, ndiyakungenisa ndaye ndikwamkela njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni iOrder of St. Barnabas. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uSithebe, ndiyakwamkela kwaye ndikungenisa njengelungu lebhunga letyalike lale parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni abakhi. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mamatheza, ndiyakwamkela ndaye ndikungenisa njengelungu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni amanina ale parish egameni. Ndaye ndikuthambisa ngala mafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uHewu, ndiyakwamkela ndikungenisa njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni isitishi saseSt Teresa. Ndaye ndikuthambisa ngamafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mama Mphutha, ndiyakungenisa ndikwamkela njengelungu lequmrhu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni isel yaselukhanyo. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uNqodi, ndiyakwamkela ndikungenisa njengelungu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni isel yaselukhanyo. Nasekumeleni isel yaseMaitland East. Ndaye ndikuthambisa ngamafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Tata uTyakume, ndiyakungenisa ndikwamkela njengelungu lebhunga letyalike kule parish kaJohn noChadi ongcwele nasekumeleni isitishi saseSt Thomas ephakamisa. Ndaye ndikuthambisa ngamafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen.
ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Andile ndiyakwamkela ndikungenisa njengelungu lequmrhu lebhunga letalike kule parish kaJohn Mtshato Ongcwele nasekumeleni i-Youth Guild. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mbu ndiyakwamkela ndikungenisa njengelungu lebhunga letalike ekumeleni umidiya wale parish. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mamuthula mamsonje xakele. Yes. Ndiyakwamkela ndikungenisa njengelungu lequmrhu lebhunga letalike elingumncedisi alternate yasezone 4. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mamusigu ndiyakwamkela ndikungenisa njengequmrhu lebhunga letalike kule parish kaJohn Mtshato Ongcwele as a site person. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Le parish musinayo treasure abazalwana ndithi cela treasure zawe parish eze ngaphambili. Sisixobisa Chalani ndiyakwamkela ndikungenisa njengequmrhu lelungu lebhunga letalike lale parish kaJohn Mtshato Ongcwele nasekugcineni nasekujongeni amafa emali zale parish. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Hayi bazalwana ayikho enye into esawuphinda siyenze ngoku. Ningaba bebenyulwe libandla avuma amaZulu ngoku ezi zones ezi cells nezi zitishi zithembe nina bazalwane. Eli bandla lithembe nina. Yonke le nto ibifundwa apha ibhekisele kuni not kumalungu nawo amagosa nomsebenzi wawo. So ngathi hayi le nto ibifundwa kwirongo yeyamagosa yeyenu bazalwane as amalungu ebhunga etalike. Ukunikhumbuza ukuba imisebenzi eninayo yeyokugcina impahla kunye neemali zeparish. Kukuni ukubonakalisa unyameko lweparish ngokubhekisele kwintlalontle nendawo yokuhlala abefundisi benu neentsapho zabo, nokuba nibalungiselele kwiimfuno zabo. Njengamalungu equmrhu leparish nifanelwe ukuba nenze yonke imicimbi ebhekiswe kuni ngubhishophu, yisinodi yedayosisi namanye amaqumrhu agunyazisiweyo, nobudlelane namanye amaKrestu ekuphakamiseni ubungqina nobunye bobuKrestu. Nazi iduties zenu as amalungu ebhunga etalike kaJohn Mtshato Ongcwele. Cela ke bazalwane sinike space amagosa eze ngaphambili nina nibe lapha emveni kwabo. Ndicela ungenise amagosa ethu eparish
anyuliwe ngokusemthethweni. Hlobo ezithandekayo, emva kokuthandaza abazalwane benu beparish baninyule ukuba nibe zinkokheli kwizinto zikaThixo. Nithembekile kubo. Bajonge kuni ukuba nilwamkele uxanduva. Bajonge kuni ukuba nilwamkele uxanduva lwalomsebenzi. Aningobomongameli babo abazintloko nje, kodwa ningabasebenzi bakabhishophu. Nikunye nomfundisi nenza iqumrhu leparish. Ngumsebenzi wenu ukugcina inani labantu beparish, ukwakha ubuhlobo obububo phakathi kwabantu nokubona ukuba bahleli ezihlalweni kakuhle kungakhethwe buso bantu. Ukugcina inani lempahla nerejista ngendlela ekhuselekileyo nangokucwangcisekileyo. Ukuqhubela phambili iziphumo zequmrhu ngokubhekisele kwimpahla nakwimali. Nokwenza amalungiselelo emali namatyala axelwe kwivestri. Ninolungiselelo olulodwa kumpriste wenu, ukumxhasa ngobuhlobo namacebo enu, nimncedisa ngako konke eninako. Ukuba kunokubakho into esisiphazamiso esibi kubomi bakhe, okanye kwimfundiso, okanye ngendlela eziqhutywa ngayo iinkonzo, yimfanelo yenu ngothando ukwazisa ubhishophu okanye uarchdeacon ukuze amlungise kwezo ndawo. Ndiyanibuza ke ngoku, niyalwamkela na ke ngoko ngenxa yothando lukaThixo nolwabantu bakhe olu xanduva? Number 13. Ndiyavakalisa ukuba ngentobeko kubhishophu wam nangokubhekisele kwi-Constitution nekenonzekerike yophondo loMzantsi Afrika, ndiyakwenza umsebenzi wobugosa ngokufanelekileyo nangokunyanisekileyo kule parishi yaseSt John and St. Chad ngobona buchule bam nolwazi nangokuqhubela phambili umsebenzi kaThixo kule ndawo. Niphinde nibe nayo bazalwane lencwadi kwenzela uba niphinde nimane niyivisit ukuba ithini. Mna Siphokazi Antoni, uarchdeacon waseKing Williamstown East, ndiyaningenisa kumsebenzi wobugosa kule parish yaseSt John and St. Chad. Ukusukela kwintlanganiso yonyaka yevestri ebikho kulo nyaka, ndivuyisana nani egameni lenkosi ekwenzeni umsebenzi wakho ngamandla akho onke. Nenze ukuba uthando lube yeyona njongo yenu. Nifune izipho zasemoyeni ngenzondelelo, ngakumbi ukholo, ubulumko nolawulo. Thabathani kamandla kubabalo lukaThixo angamawethu kuKristu uYesu. Amen. Cela omnye umfundisi athathe isiqhumiso Mamnolize uZibi, ndiyakungenisa kwaye ndikwamkela as igosa lale parish kaJohn noChad Ongcwele ngokwe-canons and constitution of the Anglican Church of Southern Africa. Ndaye ndikuthambisa namafutha angcwalisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen.
Mama Phumla Mohammed ndiyakungenisa ndikwamkela njengegosa lale parish kaJohn noChati ongcwele nokumela zonke izinto zebandla ngokwe-canons and constitution of the Anglican Church of Southern Africa. Ndaye ndikuthamisa lamafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Anelisa nakani ndiyakwamkela ndikungenisa njenge-alternate church warden kule parish kaJohn noChati ongcwele ngokwe-canons and constitution of the Anglican Church of Southern Africa. Ndaye ndikuthamisa lamafutha angcwelisiweyo egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Ndithabatha izintonga ke zokwalusa kwigosa eliphumayo njengo-Archdeacon waseKing Williamstown East ezinikezelwa kuni ningamagosa ale parish. Ezi zawusebenza ngamaxesha onke ubishophu we-diocese evizithela le parish kaJohn noChati ongcwele. Nezizaba ngumsebenzi ngamaxesha onke uArchdeacon wale ngingqi evizithela le parish yase St John and St Chad. Thabatha ke Mama Mohammed lentonga yokwalusa. Thabatha Mamuzibi lentonga yokwalusa. Nkosi. Asimente bazabane sonke sizokuqhubeka. Malungu equmrhu leparish kunye namagosa eparish. Ndiyanibongoza ukuba nisebenzisane ngawo onke amaxesha nompriste wenu. Inkokheli ebekwe phezu kwenu enkosini. Kuni ke bandla, bantu bale parish, khumbulani amazwi kaPawulos ongcwele. Siyanicela ukuba nazise abo basebenza nzima phakathi kwenu nasebudlelaneni benkosi bazinkokheli zenu nabacebisi benu. Baxabiseni, nibathande ngomsebenzi abawenzayo. Hlalani ke eluxolweni ngobunye, nikhuthazane, nomelezane omnye nomnye. Thina ke bazalwane abaphethe ezincwadi on your behalf sizakwenza umthandazo kulapha kupage 36 ezantsi sisithi Thixo bawo wethu wasezulwini, waluphila uthando lwakho ngokuthumela unyana wakho ekuphela kwakhe ehlabathini ukuze bonke baphile ngaye. Siyabulela ngokuba usizile ukuba sivakaliswe ngelizwi nangezenzo ubukho bobufakazi bakho. Someleze kwizigqitho zethu, sisebenze size sigcine ngazo ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thixo somandla ongunaphakade, othi ulawule ungcwalise ngomoya wakho bonke abantu abakholwa kuwe. Yamkela imithandazo yethu esiyibeka phambi kwakho ngawo onke amalungu ekerke yakho engcwele, ukuba bathi ngobizo lwabo nolungiselelo bakukhonze ngokunyanisekileyo ngenxa yenkosi nomsindisi wethu uYesu Kristu inkosi yethu.
Amen. Ndiyaninikela ke ngoko ebubeleni benkosi nasekugcinweni kwayo. Ndiyaninikela kwizandla zenkosi uYesu. Inkosi mayinilondoloze, inigcine. Inkosi mayinisikelele ekungeneni nasekuphumeni kwenu. Zithi intsikelelo kaThixo ngamandla onke, uYise, uNyana noMoya Oyingcwele, ibe nani nonke, ihlale nani ngoku